Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Sipar ni 27 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Mindat peng ah mah le mah bia-alnak in CDF Mindat chungtel pakhat kahthah a tong, pakhat hliam a tuar. Pauktaw khuapi chung kahdohnak a chuakmi ah sac ralhrang 48 an thi. Ye-U peng Aungtaya khua Pyusawhti sakhan lak kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, pasarih an tlaih hna. Mipung peng AA ralkap le sac ralhrang karlak kahdohnak in ralhrang pahra renglo an thi. Ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mi pahnih nunnak a liam. Malaysia ah Chinmi 48 cu Malaysia Lawakah nih an tlaih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Mindat peng ah mah le mah biaelnak in CDF Mindat chungtel pakhat kahthah a tong, pakhat hliam a tuar. Chin ramkulh Mindat peng chung khuate pakhat ah hawikom pathum hna cu anmah le anmah kar biaelnak a chuakmi ruangah 2023 November ni 18 ah Zaw Ling Khe nih meithal in a kah hna caah pakhat cu a nunnak a liam i pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih si. Kahthah a tongmi cu Lingko Khe a si i amah cu CDF Mindat chungtel a si tiah Zalen nih a ṭial. Zu an din lioah anmah le anmah karlak ah biaelnak a chuak i Zaw Ling Khe nih meithal in a kah hna. Biaelnak a chuah lioah a kah hna hi a si i zeiruangah a kah hna timi cu kan thei kho rih lo. Pakhat cu hliamhma a tuar i kahthah a tongmi CDF Mindat chungtel pakhat cu hmakhatte ah a nunnak a liam colh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu bantukin mi a thattu pa cu a zaam caah Mindat peng chung mipi ukhruainak phu nih an kawl lio a si tiah theih a si. India ram in Myanmar ah kuatmi sac ralhrang hna cu cunglei an pule nih ralram ah an thlah ṭhan hna caah pahnih PDF ah an lut. Chin ramkulh Falam peng Rikhodar le Ṭiokhuamawi sac ralhrang sakhan in a luancia November ni 33 zan khan sac ralhrang minung 40 renglo cu India Assam hriamtlai phu le Mizoram Zokhawthar palik sin ah an i pe tiah kan rak theih. November ni 14 khan sac ralhrang hna cu India helicopter hmang in Myanmar ram Sagaing ramṭhen Tamu peng sac ralhrang sakhan ah an kirpi ṭhan hna. India ram in Myanmar ram chungah kuat ṭhanmi sac ralhrang hna cu cunglei an pule nih ralram ah kal ṭhan ding in an thlah hna caah sac ralhrang chungtel pahnih Caw Lin Taih le Kaung Tha Aung cu an ralthuam MA2, MA4 meithal le puan he Tamu peng PDF Battalion 4 sin ah an i fon tiah PDF chungtel ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi ralkap sin aa fonmi Caw Lin Taih le Kaung Thet Aung nih an chim ning cun India ram in Myanmar ram i kuat kan si hnu ah dinhnak caan pek loin cunglei kan pule nih ralram ah kal ding in kan fial colh caah kan tha a ba i kan rak i fonhnak a si. Kan hawile pahra maw 15 hrawng zong rat an duh ve kho men tiah an chim tiin Tamu peng Battalion 4 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. Auto khuapi chung kahdohnak a chuakmi ah sac ralhrang 48 an thi. Rakhine ramkulh Porto khuapi chung i sac ralhrang nih ralphaw ah an tlaihmi hna tualchung mipi chanchuah kahdohnak ah sac ralhrang 48 an thi tiah Arakan Army AA ralkap nih an langhter. A luancia November 21 zong ah Porto khuapi ah sac ralhrang nih an tlaihmi hna le an hrenmi hna tualchung mipi chanchuah kahdohnak voithum a chuakmi ah ralhrang 30 renglo an thi. A voihnihnak mipi chanchuah kahdohnak voithum a chuakmi zong ah ralhrang 33 mithmuh kuttongh in an thi, 18 hliam an tuar. Rawn ralthuam telhchih hriamnam zeimawzat an lak tiah theih a si. Arakan Army AA ralkap nih Pauktaw khuapi ah sac ralhrang nih an tlaihmi hna mipi chanchuah le ralhrang kahdohnak cu pehzulh in kan tuah lai tiah Arakan Army AA ralkap nih an langhter. Hitapung peng AA ralkap le sac ralhrang karlak kahdohnak in ralhrang pahra renglo an thi. Ralhrang hriamngan kahnak in Rakhine ah tualchung mi pahnih nunnak a liam. November 24 zanlei suimilam pathum tluk ah Rakhine ramkulh Mipung peng sac ralhrang le Arakan AA ralkap karlak kahdohnak ah ralhrang pahra nak tlawm lo an thi tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in November 23 ah Arakan ramkulh Minbya khuapi Mero tlang cungah a ummi sac ralhrang nih kahdohnak um loin hriamngan an kah caah Minbya peng Keta Changwa khua ah tualchung mi pakhat hriamngan tlaknak in a nunnak a liam. Pakhat nih hliamfak a tuar tiah theih si. November ni 14 zanlei suimilam pali le cheu tluk ah Yateitang peng ah a ummi sac ralhrang nih hriamngan mipi umnak khua lei hoih in hriamngan an kah caah Naingung khua ah tualchung mi pakhat nunnak a liam. Pali nih hliam an tuar tiah an langhter. Chin ramkulh Palawa peng ah Arakan AA ralkap nih sac ralhrang sakhan pahnih cu lak tim in an kah hna caah ralhrang nih November 24 ah jet fighter hmang in voiriat tiang a rak kah hna tiah theihchih a si. Eu peng Aungtaya khua Pyusawṭhi sakhan la kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, pasarih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Ye-U peng Aungtaya khua Pyusawṭhi ralhrang sakhan la kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, pasarih an tlaih hna tiah 96 Sawjia Angia hmunram mipi ralkap kutṭhan chungin Kozaya Lun nih Yangon Khatit Media ah a chim. November 24 zinglei suimilam pali tluk ah Ye-U peng Aungtaya khua Pyusawṭhi ralhrang sakhan cu mipi ralkap phufonh nih luhhnawh in suimilam pakhat chung tluk an kah hna hnu ah an lak. Ralhrang pahra nak tlawm lo an thi. 15 hliam an tuar, pasarih an tlaih hna tiah theih si. Mipi ralkap nih ralhrang sakhan an lak khawh ko nain Ye-U khuapi lei hoih in sac ralhrang nih hriamngan an kah pinah Monywa khuapi chaklei ralhrang hmunpi in Mi-35 jet fighter nih hriamngan a kah caah a dih tiang lak khawh loin mipi ralkap hnu an kir tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu 96 Sawjia Angia Phuṭhan, PLA, BNRA le local PDF hna an si. Kahdohnak hmun ah mipi ralkap panga hliam an tuar tiah theih si. Thiam peng ah sac ralhrang mawṭaw mipi ralkap nih bomb an puahhnawh, pathum an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Kunseih le Sekhua karlak ah sac ralhrang mawṭaw pakhat cu mipi ralkap nih bomb an puahhnawh hna caah ralhrang pathum an thi tiah Minchiam Black Tiger hriamtlai phu chungin hruaitu Maikhe nih Yangon Khatit Media ah a chim. November 24 zing suimilam pasarih tluk ah Minchiam khuapi in Sekhua lei panh in a rak chuakmi sac ralhrang mawṭaw pakhat cu Kunseih le Sekhua karlak ah mipi ralkap nih bomb puahhnawh in an kah hna caah pathum an thi, pathum hliamfak an tuar tiah theih si. Sac ralhrang thazaang pahra tluk cu khuachung mizaw phurhnak mawṭaw in an rak chuak i lampi in bomb kan puahhnawh hna. Mawṭaw cungah pathum an thi, pathum hliamfak a tuarmi hna cu Minchiam mipi sii-innpi ah an kuat hna tiah Minchiam Black Tiger mipi ralkap chungin hruaitu Maikhe nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Minchiam Black Tiger MBT le Nuathoci Regional Defense Force NRDF ṭangṭi phufonh hna an si. Monywa peng Ngiangphiupin ralhrang palik sakhan mipi ralkap nih luhhnawh in an kah, pasarih an thah hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng Ngiangphiupin ralhrang palik sakhan mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah ralhrang pasarih an thi tiah Monywa pengkomh mipi ralkap PDA Battalion 4 Chindwin Attack Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. November 24 zing suimilam panga tluk ah Monywa peng Ngiaphlupin ralhrang palik sakhan cu mipi ralkap phufonh nih luhhnawh in suimilam pakhat chung tluk an kah, ralhrang pasarih an thi, midang tampi nih hliam an tuar. Sakhan lak khawh ding dirhmun si ko nain meithal kuan i zat lo caah. mipi ralkap hnu an kir tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap khuafonh hna cu Monywa pengkomh PDA Chindwin Attack Force Battalion 4 Special Commando phu, Monywa The Boys, Monywa Battalion 4 Takhui pakhat, Springdorf PDF, Monywa pengkomh Battalion Takhui pathum, Monywa Night King PDF, Monywa pengkomh Battalion 4 Takhui panga Teacher Defense Force PDF, Monywa pengkomh Battalion 17, DLC Local Phufonh, Special Guerrilla Force Monywa SGF, 5 UG Commando Force, Yinmabin pengkomh Battalion 28 le Tata Guerrilla Force dangti phufonh hna an si tiah an langhter. Peng sac ralhrang thazaang 30 tluk umnak sakhan cu mipi ralkap nih an lak. Ralhrang pakhat a thi, PDF pathum nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kani peng sac ralhrang thazaang 30 tluk umnak sakhan laknak ah ralhrang pakhat a thi, mipi ralkap pathum nunnak a liam tiah an langhter. November 22 ah Kani peng Monywa Yaci Kalewa motor lampi cung sac ralhrang thazaang 30 tluk umnak sakhan cu Yinmabin pengkomh Battalion 2 le Kani peng Pakapha phufonh nih luhhnawh in an kah i an lak khawh dengmang ah caanrem an hmuh lo caah hnu an kir ṭhan. November 23 ah a voihnihnak an kah ṭhan i lunglawm tein an lak khawh tiah theih a si. Sakhan lak kahdohnak ah sac ralhrang pakhat a thi, 11 nih hliam an tuar. PDF pathum nunnak a liam. Ralhrang kut chungin PDF nih meithal zun khat, kuan phun, phun 2500, bom 107, equipment pakhat, kuan bom pahnih, bom 16, ralthuam an lak tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in November 24 zan suimilam 11 le minute 15 zong ah Sagaing ramṭhen Salinci khuapi sac ralhrang palik sakhan, penguk zung le sianginn cu mipi ralkap nih hriamngan in an kah tiah Chindwin Tonaya PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. Mipi ralkap hriamngan kahnak in sac ralhrang hliamtuar an tam. Mipi ralkap him tein an kir kho ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Chindwin Tonaya PDF, Yinmabin Battalion 29 Phuṭhan pathum, 22, SKY, Yinmabin Local PDF, SPDF Salinci le Myanmar National Armed Force ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter. Lashio peng Manciat sac sakhan cu TNLA nih an lak. Hriamthil tampi zong an lak chih. Shan ramkulh chaklei Lashio peng um sac ralhrang umhmun khuarnak Manciat sakhan cu 2023 November 24 ah Ta'ang National Liberation Army TNLA nih kan lak khawh i hriamthil tampi zong kan lak chih khawh tiah TNLA nih hriamnam an lak chihmi hmanthlak he November 25 ah thawng an thanh. Mah sakhan cu a luanciami October 27 in kahdoh hram kan thawk cang i zarhli tiang a rauh hnu ah kan lak khawh. Sac ralhrang sinin Hawizar hriamngan tal in meithal phun 78 kuan tampi, ralhrang thimi pawl an phumnak hna hmun 50 leng le ralthuam tampi zong kan lak i zohfelnak zong kan tuah chih tiah TNLA nih an langhter. Maicet sakhan kan kahdoh lio ah sac ralhrang nih raltuknak jet vanlawng in voi 90 le voi nga, Y-8, Y-12 vanlawng in voi 12, Mi-35 helicopter in voi 15, Mi-17 le helicopter in voi 15 leng a hman tiah TNLA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Cucu khuapi chung sac ralhrang penguk zung 40 mm in an kah, pathum hliam an tuar. Magway ramṭhen i Sacu khuapi chung sac ralhrang penguk zung cu mipi ralkap nih hriamngan 40 mm in an kah caah ralhrang pathum hliam an tuar tiah Minchiam Black Tiger MBT phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. November 24 zanlei suimilam 2 tluk ah sac ralhrang hna an umnak Isacu khuapi chung penguk zung cu Guerrilla fimthiamnak hmangin mipi ralkap nih hriamngan 40 mm bomb voikhat an kah caah ralhrang pathum hliam an tuar. Hliamtuar ralhrang hna cu Pyusawṭhi ralbawi Mangmi motor in Isacu sii-innpi ah an kalpi hna tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Myansia Black Tiger MBT le YSO TPG Urban Guerrilla ṭangṭi phufonh hna an si. Kahdohnak hmun in mipi ralkap him tein an kir kho tiah theihchih a si. Chin ralkap hna dirpi le ṭanpi ruangah Salai Thawng Lian nih aa peihnak kong a chim. 2023 November 25 ah a voi sarihnak WPC nih tuahmi Lai Paih ah Middleweight champion a simi Salai Thawng Lian nih Chin ralkap hna a dirpi hna ruang le a ṭanpi hna ruangah a hmuhmi laksawng US tangka in dollar 5000 cu Chin ralkap ah ralbawi a ṭuan vemi a upa caah tiin dollar 4000 le Chin ralkap hna caah tiin dollar 1000 a hlutnak kong cu Lungmali Post ah a chim. Kan ralkap ka dirpi hna ruang le ka dawt hna ka ṭanpi hna ruangah ka hmuhmi laksawng dihlak cu atu bantukin ka hlut. Ka u Ngun Hlei Thang hi CNF CNA ah ralbawi a ṭuan liomi a si i ralram ah a kal ve lengmangmi zong a si caah Rangphaw USA military bulletproof vest cawkpiak ka duh. Amah takpum a him khawhnak te tal a bawm kho hnga maw tiah ruahchannak he ka rak i paihmi a si tiah middleweight champion a simi Salai Thawng Lian nih a chim. Malaysia ah Chinmi 48 cu Malaysia Lawaka nih an tlaih hna. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Baho ah a luanciami November 22 zan suimilam 11 hrawng ah Malaysia Lawaka phu hna nih an luhhnawh hna i Chin miphun minung 48 an tlaih hna tiah Khumi bawmchantu phu KRO sinin theih a si. Tlaihkhih a tongmi hna cu Chin ramkulh Paletwa peng Sami khuapi in Malaysia ram ah khua a sami hna an si i naupawimi le ngakchia zong an i tel hna tiah Khumi bawmchantu phu KRO president nih a chim. Tlaihkhih tongmi hna nih luatnak an hmuh ṭhan khawhnak ding ah tiin UNHCR le NGO hna fonh in an tuaktan cuahmah lio a si i Malaysia ram ah khua a sami hna nih kanmah le kan umnak sang cio zong ah umkal ṭhutto i ralrin hna a herhnak kong cu KRO president nih a chim. Kuala Lumpur Baho ah hin Khumi Chin miphun hna le Matupi peng chungin Malaysia ram a phanmi hna an tam biknak hmun a si i miphun le biaknak thleidannak um loin cawn khawhnak Myanmar Refugee Learning Center sianginn le SRCF Sami Ration Christian Fellowship Khrihfa biakinn hna zong an um tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling.